Lama swnamwi ma rwnai. Hapung hapung tongnai. Wngya khe lama yakarya. Wngya khe chwng lama kasuma yakarya. Chini lama dati dati khe swnamwi ma rwnai. Chini lama dati dati. ब्लॉक है। लड़की को जाने तो जेंट्स को रोको, लड़की तो यहाँ नहीं, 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 लड़की हो या, लड़की हो या मर्द, कोई नहीं जा सकता। अरे, लड़कियों को तो जाने का वो है ना, परमिशन है ना? परमिशन नहीं है। क्यों नहीं है लड़कियों का तो? लड़कियों को तो कहीं भी नहीं रोकते, लड़कों को रोको ना, लड़के लोगों को कोई काम नहीं है। हम लोग अगर लड़की लोगों को अगर पार कर देते तो लड़के लोगों को तो ये बोला गया ना। क्या बोला? लड़के लोगों को, लड़के लोगों को तो ये रोकने का कोई हक नहीं है तो। ब्लॉक मतलब ब्लॉक ही है। ब्लॉक तो लड़की के लिए ब्लॉक नहीं, अगरतला में भी ऐसे नहीं होता तो ब्लॉक नहीं होता। हम सब पब्लिक के लिए कर रहे हैं सर। वही तो कर रहा है, फिर भी लड़की को तो जाने दो, जेंट्स को रोको। जेंट्स को कौन मना करता है? जेंट्स को रोकते रहो, जेंट्स को तो कोई मना नहीं करेगा ना रोकने के लिए। तो लेडीज को तो बॉयज का बहुत सारा काम होता है ना घर में भी तो। ये तो कोई कानून के अंदर भी नहीं आता। आप कानून भी उठा के देखो, कानून के अंदर भी नहीं आता। लेडीज को रोकने के लिए ना कानून का काम नहीं आता, तो ये कानून के अंदर भी नहीं आता। आप कानून किताब उठा के देख लो, चाहे रोकते हैं कोई। Je Santikali to yang Belbari tei omo hai khe laimani, o lama rok ekdom kheno hamya. Chwng onno ponchayat twi naharya. Just chini Belbari ponchayat twi chwng o road jeta khobjakmani, chwng obono twi nai, o lama no kaham khlainani bagwi chwng mo tini road block ma khaikha. Hingkhe lama hamnani khe to, saboni aro nwng sanmung sanwi o khaduma phunu. Je tabuk chini ruling je sorkar choliwi tongnai, chwng bong thani no sanna naio, o solution no dati dati chwngno kaham khlai solution khlai rw phaithung. Obono sanna bagwi kemni aro no thangwi sar saikha kunu sorkar office o? Chwng sorkar office o kunu jaga thangya, chwng age bo chwng kwbangma jaga thang, PWD rogo thangwi kwbangma rok kok saka, hai phano borok wngano khayano hwnwi mang hwnmangno 2-3 bosor omo hai kheno lai rikha. Bwskang bo thangkha, 4-5 din age, o saptani bisingo no chwng nongni lama no swnamwi rinai hwnwi samani pore bo tabuk bo kok, tabuk bo swnamjakya, hai kheno kwlaiwi tongkho. Oro ni biyang biyang lama hamya? Santikali to yang Belbari twi laimani, tai yang Belbari to yang PWD road obo phaimani obo bebakno ekdom phano hamya. Daha joti ke, norok kebra phaikha na sao phaikha ro sanai obo? Tabuk sak jora kebo phaiya kho, just oro PWD ni junior engineer phaikha, bo ayang senior rok bai kok samani pore bo taisa phainai, phai malai phainani kok rwlango, tabuk phano phaiya kho. Bo phai tam sapai kunu obono kam swkangjak abo hai sasa? Swkangjak hwnwi no sao, tabuk bo kok rio. Koyek din bisingo chwng chalu khainai, norok omno rosa di hwno, hai phano chwng koyek din hwnmangno 2-3 bosor lai rikha, chwng bongni kok aswk maniya, chwng just immediately o lama no chwng swnamnani bagwi abo simi se chini naimung. Chwng tini hopung phano tongnai, nangkhe dorkar nangkhe chwng tei khwnani bising phano khwna phano chwng tei chalu tongnai. Tobo chwng lama kaham khlainani bagwi nango. Sabo sabo no kasujak eba kebno lairimani rok tong? Chwng emne lairimani hwnkhe chwng tabuk college o student rok, rugi hamya, oborokno simi chwng lairio. Tai bad baki public wngthung, kuno officer, kuno mung, kebono na montri phano phaithung, chwng kebono lairiya. Norok rajnoitik party na NGO? Chwng obo kuno rajnoitik ya, just chwng gram basi wngwi nai lamani bagwi joto kwchak kuphur kuno o jaga kwrwi jotono phaio, joto public wngwi no chwng obono demand khaio. Biyang biyang norok lama kasukha? Chwng tabuk sak jora oro Mangkanto Somni kaisa, Monpoto kaisa gather tongo. Duita jaga chwng kasulaimung tabuk. Lama to phatsa khe tini swnamnai hwnkhe swnam maya, bomo hai assurance khe norok rosanai? Chwngno omo haino kok ma rinai, chwng 2-4 din ni bisingo phano borok jephuru swnamnani o kokno tini bongni senior rok joto phainai, officer rok phainai, chwng abono sakha hwnkhe chwng borok phaiwi kok salaimani pore bwswk jora tei borokno, borok chwngno assurance chwng abono nainai. Phiya borok tabuk phano phai malai phaiya kho, just junior engineer phaikha, bo salaimani pore tak taisa phaiphinai malai phainai kok tongo, phaiya kho. Tini Belbari Joy Krishna je thangmani route no twiwi Montfort amchaio tei oro chini TSR camp o jaga o je road blockade khlaijakmani. Obo kunu political ya, o jaga kunu rajnitik ya, obo local ni jara je deprive wng tongnai rok, lama ni tei problem wng tongnai rok, borok local ni miliwi road block khlaimani. Ani kok khe obo se je sudu tini simi o lama no twiwi tin bar nakhe char bar obo hai road block khlaijak kha. Ophuru kwbangma bar bar ang niji tongwino solution khlaijak. Solution khlaiwi aphuru borok kok rwo, 20 din ni pore khainai. Aboni pore no chwng hai khe solution no thangna onek bar kok rwmani pore bo. Plus ang niji je MBCC ni abo hai khe onek bar chwng oroni chief executive engineer rok bai borok bai onek bar kok salaimani pore borok khwna soni, khwna soni hwnwi samani borok no ang onek bar methebwi tongkha. Je oro, je parani borok no wngnai, wngnai, wngnai. Obo hai khe wng tongmani pore wngya hwnkhe tabuk to jotono saimano je puja musum je Durga Puja. O Durga Puja ni musumo borok rok thang phailai sinai teibo problem wngkha, onek kisu kwrwi kha o je hwnkhe swkang khe waisa kok rwkha je o jaga o watwi season ni bagwi wngya. Tabuk to dry season phaikha, tabuk to khlai manani kok. Obo hai khe kok rwmani tabuk se sabo borok je bongni je kaisa rang ni problem hai khe borokni payment jeta man tongna problem wngmani bagwi borok aswk jora khlai maya. Tabuk khe borok saka je, bwskang o mas ni je mane totally 15 din, 15 din ni bisingo no borok je o samung no starting khainai hinwi borok kok rwi kwlangkha. Borok je likhito kaisa swi kwlangmani bagwi no je tini no problem no chwng solve khai manano, je o road blockade khlai mano, abono chwng uthogwi nahar mano ba borokno chwng bujagwi mano hwnwi kok rwui je oboni bagwi chini bisas tongnai je o tabuk jehetu oro chini SDM level ni wngwi bo chini DCM tongo, hai khe chini oro je project manager, borok jotono tongo. Abo hai kheno chwng department borok ni bisas ni phurno tini ni chwng je 15 din ni bwskang 15 din ni pore ni chini o samung no chengjakna hwnwi chwng jotono santusto khusi. Boni bagwi no tini ni je samung no ang niji bo tamo khe ang oro phaina muchung liya, onek bar omo hai khe kok rwmani pore onek bar lasimi sisa omo hai khe kok rwi kok narwgwi maya ang tini bo phaiya hinwi tongmani ano je chini EM, o local ni je wngwi bachanai je ADC ni EM Chittaranjan Debbarma bini onurodh bai se ang phai hai khe ang phainani hinwi tongmaya. Bar bar onek kok rwui kok narwkmaya hwnkhe borokni kaisa phaiwi abo tamo jani hai ma tongo, karon chwng samung khaina obo to department ni bepar, department bai borok omo hai kok rwui jodi o kokno narwkya hwnkhe aboni bagwi ang phaina muchungya wng tongmani. Phiyaba tini chini EM ni bo kubun jaga meeting thangjak ro EM se phaina kok tongmani. Tei bo kubun jaga meeting thang ano phone khai rwse ang oro phaio. Tini no je oroni jara je elkar basi tongnai, oro jara je deprive wngwi tongnai, hai khe bibhinno lama ni tei problem wngwi tongnai, norokni tini bo ani kok wngnai, chwng omo hai khe bongni tini bisas khaiwi chwng 15 din naisingna nangnai, 15 din bisingno chini omo solinai hwnwi ani bisas tongo, aswkno hambai. 15 din pore teisa maya hwnkhe? Maya hwnkhe to chwng tamo khainai, bo to government ni bepar, ba department ni bepar, maya hwnkhe to tamo ma khainai oroni kwpal jara je oro jara chwng o amchai tongnai chini kwpal hamliya. Hai khe chwng aboni pore ditiyo bar bikolpo chwng tamo bebosta khlai man. Abono chwng ma uansuk pinai, public rok tamo uansukna obo to chwng o jaga o kunu dino chwng oroni ang khoroksa oroni MDC wngwi ang norokno road block khai di maya khe hai rok hinwi maya. Elkani borok tamo chinta khai, elkani borok jodi obo maya hwnkhe elkani borokno uansuknai. Hambai. পেমেন্টের একটা ইস্যু আসলো, ইস্যু 2018 থেকে আমাদের ডিপার্টমেন্ট পেমেন্টের ইস্যুটা নিয়ে প্রবলেমে পড়ে আসলো। তো লাস্ট উইক এই পেমেন্টের প্রবলেম সলভ হয়েছে। তো আমি এখন এখানে সবার সামনে, চেয়ারম্যান সাহেব আছে, এডিএম ম্যাডাম আছে, সবার সামনে কয়ে দিচ্ছি, রিটেনও দিয়ে গেলাম যে এখন উইদিন 15 ডেজের মধ্যে রোডের কাজ এখন একদম ফুল ফ্লেজে স্টার্ট হবে। তিনবার। প্রবলেম আসলো অ্যাকচুয়ালি ওই ইস্যুসটা, ইস্যুস প্রবলেমের, এই আগের যে প্রবলেমের যে ইস্যুটা যদি সলভ না হতো, তাহলে স্টার্ট হতো না। এখন এটা প্রবলেমটা সলভ হয়েছে, এখন ইমিডিয়েট এর মধ্যেই আরম্ভ হয়ে যাবে, স্টার্ট হবে। কদিন পরে? 15 ডেজের মধ্যে স্টার্ট হবে, একদম লাস্ট একদম 15 ডেজ। Gana thangwi chakdi. Ko ani bwsani somon rok, borok no ma sarwnai. Jodio 15 din bondo wngya khe, chwng kebono siniliya, chini. Chini madam tongo, bini office o thanglai sinai. Nangkha mai rwjak nangmani hokum sabla. Oro thang gherao rwnai. हम लोग भी रखेगा एक, मैडम को भी एक कॉपी दे देंगे। आओ, आओ। थाना ना बोलना, PS। Xerox khaili ta oro no original. Ei, sakala se de. Tini wngkha asole o jaga ekta road blockade wngmani, Belbari road tei je Monfort bazar ni bwskango. To aboni bangwi main somosya wngkha je o lama abo repairing ni dorkar ni bangwi. Chwng tabuk je project manager NBCC borok bai chwng kok sai tongo. Borokni mutabek wngkha last 2 bosor swkang ekta work order wngmani, kintu kuno na kuno ekta funding issue ni bangwi borok samungno take up khaima liya. Hingke tabuk chwng o jaga jotoni bwskango no in front of MDC, tarpore local borok tongo, je local leader tongo, bong bwskangno kok sawi chwng mono ekta solution o sokpaikha je agami 15 din ni bisingo project manager NBCC bo already ekta written declaration ri kalangkha je agami 15 din ni bisingo no samung start khainai. Tabuk rest je aboni feedback ba outcome abo NBCC je project manager tongo, borok bai kisa norok kok salai. Khoroksa borok jodi samung khainani hinkai bo written declaration rina kok ya. Je jagao aswk confident bo ekta written declaration ri tongo, to I think aboni upore kisa to borokni kisa biswas tongna dorkar. Aswk sana muchung. Borok le kasoka, tin bar kasoka, bai biswas khailiya. Na, last time jokhon ang ekta borok, ang jokhon oro phaikha attend khaina bangwi, law and order uda wng ba toda tong hinwi ano kaisa meeting minutes phunukha, abo wngkha 21/6/2021. Aphuru BDO Belbari ni kaisa meeting minutes, mane jeta blockade ni upore aro swijak tongmani next 20 days ni bisingo o je samung start wngnai. Kintu o somoyo kuno declaration klangya. Concern je department kuno written declaration klangya. Jai hok, abo bo mane sai klangkha jehetu 20 din ni pore wngnai, kintu wngliya. Aboni bangwi no tabuk local borok ni ekta bwkha bisingo ekta khub ba nungthun, frustration ba nungthun, ang bangwi no mongkha. Kintu tabuk jehetu project manager nije phai sai tongkha je bo ekta written declaration ri klangkha in front of chwng duijon executive magistrate tongo chini bwskango, hinkhe bo abo take up khainai hinwi sao within 15 days. Abo sara bo ang bini thani concern je bini je head of the department, je assistant general manager NBCC limited tongo, bono tabukno bini je declaration tongmani chwng ta forward khai rohornai. Omoni khe Bwskang chwng oro to jotono bwskango no, o jaga to ang sai chwngya. Kwbangma borok tongo, jotono bwskango no je jaga o concern department borok ekta written declaration ri kalangkha, o jaga to ang sai chwng witness ya. Oro jotono witness tongo. Sudu stakeholder sudu ang sai chwngya. Oro chwng SDM office ni duijon khoroknwi executive magistrate tongo, local leader tongo, MDC tongo, kwbangma local leader tongo, tarpore security person tongo, norok media borok bo tongo. To in front of all mane bo ekta written declaration ri kalangkha. To I think samung wngani. Soile khe. To ang saka ble je, jehetu soi ri kalangkha, to abo chwng naina nangan ble je 15 din bisingo samung start dongma. Ekta scope to rina dorkar je 15 din pore samung da start wngna. Sai klangmani onek value tongo. Hingke agi sai klangma khe value kwrwi da. Na, na, atwi ya. Agi sai klangma value da tongo. Agi to bo kuno declaration Hingke agi kok ri klangmani je agi to bo declaration ya. Tam tamsa. Agi kasuman khe value kwrwi. Aphar khe kok sai klangya. আগে একটা ইস্যু আসছিল, পেমেন্টের ইস্যু ছিল, এটা সলভ হয়ে গেছে। অ্যাসুরেন্স দিচ্ছে 10 দিনের মধ্যে কাজ শুরু হবে। সই করে, নিজস্ব সই করে দিয়ে দিচ্ছে।